mu bafise Ligue des Champions zigera kuri 3 niwe yarahagazeyo urakoze cyane bakavuga ngo tuzava tumukompara nuno musore Keylor Navas nivyo ari karatanga muri UEFA Champions League kuko Real de Madrid bakuru Crise nta kindi kintu baza kuba bakura muri UEFA Champions League yes iyo Liga na Hendrika na n'uwo barunini bashobora kuza bakayisama twarayibonye babikora mu makwezi Thibaut Courtois n'umunyezamu mwiza wanashima nihe munyezamu no munsi uvuze ngo tuguhe igitambara wiyambarire cy'ubukizigenza ibona kimuha kuko ivyo akora boni ro kizigenza wakari nyuma ya Benjo urakoze cyane ega hoya chambara ivyo akora na leadership ye akabana wa mukinya afise experience kandi afise n'ivyo amaze kubatwara kandi afise n'ijambo yobwira abasore bari muri equipe ya Real de Madrid mu bakinyi 11 ukuye muri uri Dani Carvajal uyu aremere kubara bigitsura even na Dani Carvajal kuko bari mu kibuga wabari mu izamu babwira ngo mugomba gukina ibi mugomba kwitwara uko uno n'umukinyi mwiza Thibaut Courtois rushengero yanagarutse ubukozi no muri equipe yose rukirage hariya ntiyasezeye yaragarutse yari yasezeye kwere imikimbirane yo mumenyereza aba yara ariko yamaze kugaruka ariko imwe kuzana witwa uyu musaza umufaransa witwa Rudi Garcia yawe yamaze kubagaruka mu neza cyane witwa Thibaut Courtois so rero ndabona ko match amajana 3 novuga yuko asama equipe ya Real de Madrid saza kabisa yaranacyaze sama ku munsi weje navuze tiriya ono musore Thibaut Courtois hari gihe mbura n'ibintu mvuga ndavye nk'ibintu agenda akora nibaza ko Thibaut Courtois nkuko wari kura bivuga je nanje reka ambaderenze kuvyo nagomba mvuge Thibaut Courtois yabaye mwiza muri ririya zamu kuko nubu aracarifatiye akeneye aba defenseur bakibishoboye bashobora no kuza barafrena kugira ngo nawe abashe kubyitwara yarakinye inkino yakinye ni nyinshi nibaza ngo n'izindi yimirije gukina kuko iyaba yarakamaze kuba ari umunye nako muri bamyugarira kina hagati mu kibuga naho muri wa mugambi wa Florentino Perez nawe yo musoye akamwigizayo ariko kubera ari wa mukinya kina mwizamu aja gufata imipira yatorotse aba defenseur birumvikana neza ko agikenewe cyane muri ririya zamu rero ndavuga ngo gushikuno munsi equipe idafise Thibaut Courtois yo biri mu bibazo twabonye absence ya Courtois tukabona mo Runini ngo niwe mu defenseur niwe mu defenseur kuko imisi twabonye Runini pe vyarinjiye imisi twabonye Runini atahari tukabona Courtois atahari tukabona harimo wa mwana umwe wewe banamutsinda gacava ari karanarira wewe bari banamuhohoteye kabisa rero wumve ngo ari ukuntu aba anifitiye amaranga mutima nibishobisho bigaca bimubana byinshi rero Thibaut Courtois kwa hajya ahantu nibaza ko n'umukunzi w'umupira w'amaguru abanabinezererewe nuko n'umukunzi w'amaguru w'umupira w'amaguru nawe aba anabinezerewe niko rero Madrid nako baba abagenda bameze neza cyane Thibaut Courtois ati ngomba kubandanya ndiko ndafasha equipe yiwanje ya Real Madrid ibintu bikabandanya kugenda bimeze neza cyane ati byo kumbwira El Clasico ati ngyohererewe n'intsinzi dukuye hano kuri equipe ya Juventus ati bya El Clasico navyo ati tuzobirindira mu yindi minsi iri imbere ati kuko n'urukino dutegerezwa gukina ati results zovamwo ati zoba twitegurira ko nk'umukinyi wa Real Madrid ati birumvikana ko nifuza kubona twakuye amanota agera kuri 3 imbere y'abakunzi bacu ndetse n'imbere ya equipe yitwa FC Barcelona nuko tuva kwa Real Madrid tuva kuri Thibaut Courtois bwana apologize equipe yitwa Liverpool ngo nubu baracicuza amamiliyoni menshi cyane barekuye kuitwa Alexander Isaac ku munsi wajo uwitwa Alain Sorote yaje kuba amukura mu kibuga muri gice ca mbere kirangiye bamwe bati ni mikenyero y'umumenyereza ariko twaje kuba dusanga yuko umumenyereza atabwa yaje kuba afata ingingo yo kumusora ahubwo ari uwitwa Alexander Isaac yaje kubagira